Ok, muy bien, pues chicos y chicas, muy buenas noches. Bien, hoy vamos a ver los conectores, los ejemplos con nuestros conectores, ya que la vez pasada el video 55 se trató de connectors. Ok, los conectores, que son palabras que nos ayudan a unir ideas u oraciones. Ok, en este caso les voy a dar ejemplos para cada uno de ellos para que pues ya sepan cómo usarlos, porque pues ya saben cuáles son, qué significan, pero dirán, ¿y cómo lo uso? Ok, para eso vamos a ver nuestros ejemplos. Ok, bien, continuamos con la siguiente diapositiva. While, ok, our example is Sam is eating while Spencer is cooking. ¿Ok? Lo pueden invertir y pueden decir primero Spencer is cooking while Sam is eating. ¿Ok? Bien. Next example. Still. ¿Ok? Still. I still remember when we played in the garden. I still remember when we played in the garden. Yo aún o yo todavía recuerdo cuando nosotros jugábamos en el jardín. Next example. Despite. Ok. Taylor Swift had a concert despite the raining. Ok. O lo pueden poner de la siguiente forma. Despite the raining, Taylor Swift had a concert. Ok. Next example. Although. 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 She passed the test, although she didn't study. Okay? Or, although she didn't study, she passed the test. Okay? Unless. You won't go to the movies unless you wash the dishes. You won't go to the movies unless you wash the dishes. Okay? Tú no irás al cine a menos que laves los trastes. Okay? However, he studied hard. However, he failed the test. ¿Ok? Este es para demostrar, para expresar el contraste. ¿Ok? Él estudió arduamente, sin embargo, él falló el examen. In fact, I will not go to the party. In fact, I have a lot of homework. I will not go to the party. In fact, I have a lot of work. But, creo que este es el último, chicos. Bueno, les recuerdo suscribirse a mi canal, compartir, aprender sobre todo, como siempre les he dicho, y déjenme sus comentarios. Ok, but también nos apoya, nos ayuda a expresar contraste en una oración. Ok. I don't like to work out. Work out, recuerden que work out significa hacer ejercicio. Ok. I don't like to work out, but I need to be healthy. Ok. I don't like to work out, but I need to be healthy. Este es nuestro último ejemplo y bien, pues nos vemos en el